Okay, good morning, my ordinary president. Good morning, Brekete family. The update wey we get na from Esther Jerry. Na she be the complainant and the respondent. Where is Esther Jerry now? As dem dey mention your name, you go come forward. And the respondent is Health and Human Service at Garki. So na she we start her update the other day wey say her husband died in 2011 and say dem no pay the benefit. So you ask her to come with her children. She's in the studio with the children. Well, make the children enter the other side. Thank you. You want yet. Anyways, my brother, wetin be your name? My name na Israel Jerry, sir. Israel Jerry. Yes, sir. Na your mama be this? Yes, sir. My mother. Okay. Israel Jerry. Yes, sir. Which year your father die? 2011. Where him dey work? For Wuse General Hospital. Just hold am with one hand now. Okay. Wuse General Hospital. Okay. As what? As a health driver. Since that time when he die, how much dem don give una family? Just 101,000. How many years he work before he die? 13 years, sir. Na accident? Yes, sir. But him come sick. Okay, after the accident, he come sick. Yes, sir. For 13 years, your father, your late father, dey work with health, wetin, Wuse General Hospital as health driver. Wuse General Hospital. Una see say the story don dey clean pass wetin mama talk here. And na only 101,000, abi 110,000? 101,000, sir. 101,000. Yes, sir. Na im dem give una. Yes, sir. Since which year? 4 years back, sir. And he died how many years ago? He died 2011, sir. So, like, 2011, that's 12 years, abi 13 years? 13 years, sir. 13 years. Yes, sir. So all through these 13 years, na like 4 years ago, dem come give una 101,000. Yes, sir. After 9 years. Yes, sir. They direct us to pension. They directed us to pension board from the office. So when we go pension board, we dey always go there. So 4 years back, dem get one man wey dey in charge of the file. He come tell us say the file don lost. Say he no get anything he go do. Say so my mama come comot, she begin cry. So one man, Mister for admin for there, come tell mama say make she no worry. Say he go help her open new file. So say make she go find all the documents. So na so she waka begin find all the documents one by one from beginning. Come still bring the file again. After then, we still dey go the pension board for Area 3, Garki. Dem go tell us say budget never come o, make we wait. Na so, na so, every time na so so story dem tell us. So she begin cry. Na im she come say, toh, the only solution, she go come where her cry go dey heard. Na wetin make we come here, sir. Even if na dustbin person dey pack for you for 13 years, e die, 101,000. After 9 years, e die. First year, nothing. Second year, third year, fifth year, seventh year, eighth year, ninth year. 9 years down the line, even transport wey dem pay to go that place, if to say dem calculate am, e don pass 101,000. Which hospital you say you work? Wuse General Hospital. So the Wuse General Hospital no do anything? No, sir. Dem just refer una to Say make we go pension board for Garki, Area 3 Garki. Hey! Na it to say that time when he dey alive, he carry their motor run. Dem for declare am wanted. Dem for spoil him name. It to say that time when he dey alive, dem catch am where he dey siphon fuel to sell. Dem for attack am. Dem for spoil him name. This man serve finish. Now, he don die. Him wife and children. First of all, dem say file lost. Now, dem suppose put law for this country because this thing don dey rampant now. Person die, una talk say im file lost. What an insult. That is the highest dishonor. It is an outright denial that they are denying you that you, then they talk say you never work here before. How can my file lost? If to say na me die, you talk, tell my family say my file don lost, you no go fit sleep for night. As soon as you close your eye, you go just see me. If you ask me, where, where, my file, bring my file, then I go choke am. It's not funny. Some of these people, after they frustrate them finish, in fact, these ones, they think say dem go give up. To go and share the money. Many people don die. Some people chop their money, blood money. Policemen wey die like 7, 8 years ago, up till now, they never settle their family. They go tell you say money no dey, money no dey, money no dey. Una dey present money to National Assembly with padding. Then they give una, una dey buy new motor, una dey paint force headquarters, una dey do this one, but una no get money to settle the family of the fallen heroes. Once you are gone, you are gone. And una talk say corruption go comot from this country, where e dey go? You no even create window wey corruption go take comot. Talk more of door. Some people dey alive after retirement. Okay, e get one NEPA staff wey dey tell me say they stop im pension for 20 months. I no know whether e dey here. Maybe e go dey amongst the people. For 20 months, they stop im pension. How do you expect him to survive? Anybody wey don reach 60, e get things wey e no go fit do again. Some sef at 50 something, arthritis don enter them. Some don get high blood pressure. Some don dey get some kind sicknesses wey dey accompany old age. Their eye no dey see well again. Then middle of the night, they go dey sweat. Even if AC dey on, they go dey sweat. And other things, they need medications. You come talk say their file lost. That alone can kill somebody. Okay, imagine say this woman no dey strong enough to go look for those papers wey the admin. May God bless that admin. Make we appreciate the admin. Imagine say this woman no get the documents bring. E mean say her husband no exist as far as Wuse General Hospital is concerned. Somebody is going to follow you people to Wuse General Hospital. Okay, Make we ask them question. Okay, sir. And this time around, na interview we dey go do. Tell us why you abandon late Jerry Tabakaji. Late Jerry Tabaka's family. Una go on the midget, make una record them. Even if na casual staff, because the next thing now you go hear say no be permanent staff. Your papa na casual staff? No, sir. Na permanent staff? Yes, sir. So even if na casual staff, 13 years. Mommy. Mommy. Sir. Una go go Wuse General Hospital. In fact, Coach Aminu. Good morning, my ordinary president. Coach Aminu. Yes, sir. As this program dey on now. Yes, sir. Carry them. Yes, sir. You carry your motor come. Yes, sir. Carry them, dey go Wuse General Hospital now. Right away, sir. Anyhow wey dem behave, report live on air. Okay, my ordinary Call me on air. All right, sir. Make we let the whole world know wetin dey happen Okay, sir. with Wuse General Hospital. Good idea, yes? Thank you, sir. I be shoemaker. I dey make shoes, so na wetin I dey do to. I bring one for you outside. Me and mama plan am. I bring one na. Oya, bring am make we see. He wan go bring the shoe. Now, this na the pikin, the son of a poor man wey die. Some of these people wey una see say dem dey catch them for armed robbery and stealing, some of them no be their choice. Na society na im force them, even though I'm not in support of that. You don't have any excuse. For you to go and steal, you are below the class of a human being. Even animal better pass you. It means you don't have pride. Human pride don comot out of you. Yesterday, dem catch one. Excuse me. No, leave me. Leave me. Na amebo dey worry me. Anytime wey I dey gossip like this, God dey catch me. I go dey cough. Na God dey catch me. Na wetin I dey do be this, sir. Okay. Like, how much you dey sell this one? 15,000. 15,000. Okay. This one, like, how much? This one na 20,000, sir. This one? Yes, sir. Okay. Okay. Then which size be this one? This one na 42, sir. Small 42 abi big 42? Small 42, sir. Okay, bring the other leg, make I try am whether e go do me. Just take it easy, no rush. No rush. The essence of this program is to lift people's spirit. Bismillahir Rahmanir Rahim. Where the second leg? Sorry say I allow you wear shoe for me. Please, I'm sorry. Come. Hold the microphone. Yes, sir. Wait, stand there. Make it look like say. See, this one na 20,000, ba? Yes, sir. Make I pay for the one wey. Trust me. Before, use this old one. Here is 20,000 naira. Stand up, sir. In an appreciation, make I add you 10,000 naira. How much be this one? This one na 10,000, sir. Are you happy, sir? Yes, sir. Please take it easy, please. No, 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 please don't cry. Please. You are a man, and I'm proud of you. Sir, na wetin I use train myself for school be this. Graduate from University of Jos. You graduated from the University of Jos? University of Jos, yes, sir. Wetin you study? Urban and regional planning. You are not supposed to be crying. You are supposed to be celebrating yourself. Oh, I suffer, that's why. No. No be suffer be that. Na train, God train you so. Yes, sir. It was say, hey, you dey enjoy, you for do shoe? No, sir. You for come here, show me shoe? No, sir. Eh? No, sir. Wait first. Where the second mic? I go enter my office, my reception. I go comot. Yes, sir. Now you go dey tell me, you go dey hype me. Yes, sir. As you dey hype me, you go hype the shoe join. Okay, sir. You are advertising your shoe. Yes, sir. Just few. Okay. Una know say I keep una in suspense, ba? Yes, sir. Normally, na just to enter, open door. Yes, sir. Peace dey worry me. So, when I enter, now I take advantage. I can't give peace a chance. They hype me now. Our OG. OG himself. Odogwu one. Looking chime chime on our shoes. OG, OG. Hold on. They no capture the shoe. I dey go back. Everybody talk rewind. Again. Again. Oh, jealousy. If na you be the person wey dey control the camera, ordinary president talk say e wan advertise person shoe. As ordinary president dey comot, wetin be the first thing wey you go capture? I no quarrel again o. OG, Odogwu one, the chief himself. Chai, you dey shine, you dey shine, shine. See your shoe, your shoe shine, your face show. Oh. Chai, who go see you wey no go take picture of you? Odogwu, Odogwu. We dey give them 150,000 naira. Wuse General Hospital, wey allegedly e work for them for 13 years. E die 14 years ago. 9 years later, after e die, Wuse General Hospital carry 101,000 give them. We don add 49,000 on top. Coach Aminu, make unu go. Hey, wait, we never advertise this one. Make we advertise this one. I just pray say you go enter my leg o. Be like say you don dey like me, ba. OG na OG. The Odogwu himself. They no dey see am anyhow o. Your face show. Oh. Your shoe shine. See as your leg fresh. Chai. Any woman wey dey see you must turn first, look the leg. E don do, e don do, e don do. Make una dey go before you go put me for dey go, dey go. Ah. Thank you, my dear. You now, I dash you this one. Thank you, thank you, thank you. Thank you. The essence of this program is to touch lives. Yes, sir. In a positive way. Is this young man not happy? Very happy. So even if the only thing wey we achieve this morning, we have made orphans happy. We have made a widow happy. For how much? Crayfish money. Oh, I dey rush make dem go, him go announce him phone number. The only thing be say me, I no dey create competition for my people. E get person wey I give, how much I dash am? 1 million naira to dey do shoe. Now, if I come bring this one now, unless I go beg them, make dem collaborate. But I cannot. If una notice, all the people wey dey around me, anything wey you dey do, I no dey allow another person come do the same thing. I protect my people. I don't know if you understand. Yes, sir. This na my style of leadership in a local way. So there unhealthy competition no dey happen around me. If you dey sell kola nut, another person no go sell kola nut. Even people wey from outside wey come with their money to do advert, you no go do am here. Go to another TV and radio station. We na family we be. And good family suppose protect one another. Are we together?